Balai, ratok tangih nan tingga lai nyo. Ratok tangih nan tingga dek kami Mitra Express lai nyo. Labo lah di, kok, nan labo lah nyo ambiak dari perusahaan baliak. Ha, ko om kito alah galak pambuek luko nan nyo kaluaan lai ko nyo. Ah, udah awak ko lai balabo mah. Otonyo tajua 90 ah. Dapek urang nan kayo mambali. Jadi, Express ko ndak sado lai murah doh. Ado nan maha. Barang babehan. Jadi, bana dianggap murah sajo sado lai. Bagi Luna Maya ndak tibo. Manohara ndak datang. Express lah bajua murah. Aku ajo, aku cek lai, ah. Aku dibaco lai. Surya biaso banyak mah. Kini ndak ado Surya lai doh. Biaso Surya talatak di lua. Aku galak paumbuak-umbuak ati nan ibo se nan nampak lai. Aku dibaco lai.